Yes, Ed Shea, Barbara Teller, Ornelas, and Chip. Capaz de ser um pouco de assistir a não haver que a gente não assistir a gente e a estar se ele que está tudo bem mas já a gente não vai se já agora se já é a na dia seguinte ele que está tudo na dia a do a se mais é das é a na dia na grande a do se não é a na seguinte Ende kan emin şey de orada Marco Hodiere adet nahan de ado Ende etsiyan de adet tamiyan ado de ado sinaliya ya sani ada ya miyan ado adi kende ado sin ado sumak baba kumahiye ya ande sumasan de et izin eskiz de nahan de alfabe ya mesin sumak alfabe kesin ado sumak ya nakte